mwana wanje Jean Bosco Niganzi ko Imana yashimye kuguhamagara genda wicare ku ntebe y'ubwami bwayo hama natwe udusabire twe tukiri ku rugendo kugira ngo natwe dushobore kuzoshika mu bwami bw'Imana twicanye hamwe. Cher Bosco, à peine je commençais à m'émerveiller de te voir grandir et réaliser tes rêves. Sauras-tu me dire pourquoi toi tu nous as quittés? Bosco muvukanye kuri twebwe ugiye kare ariko kw'Imana yisubije ivyayo nukwakira ishaka ryayo. Urugi ruvuye ku muryango imbeho irinjira warikira umara koko bobo wari nk'itunga urikomeye twahawe ukugira nk'inshuti n'ubuntu twari twaragiriwe. uzokwama umutima yacu bobo peace ugiye udusigiye inkumbu waje nkongorera maze ushinga imizi muri wa muga bizotugora kukwibagira. Lazwe pema salama na dua njema twakumbia, kwani sote ndo njia. Ipo siku taonana mbinguni kwa Baba Mungu. Nguzo imeanguka, kioo kimevunjika, sina tena wa kumisifia. Kama tungeweza kulipia mamilioni uendelee kuishi, ila kifo siri. Kwa heri bobo, Mungu akulaze mahali pema peponi, hatutokusahau daima. Amin. Ubutore n'ubutwari vyawe nibisova mu mitima Iyaba kunzi bawe umetuacha na majonzi moyoni na upweke pia na huzuni. Mu mitima yacu uzokwama uri ntwari. Tutoka mapema bobo, tumekuwa na mengi ya kuongea, ila Mungu amekupenda kuliko sisi. Oh bobo, machozi yatiririka, nakosa cha kushika. Bobo katutoka bila ta kutoa posa. Mola kazi yako haina makosa, unatupenda bila ta kutoa pesa, bila kujali vyetu visa yote tisa. Rest in peace. Beba busize tusogenderira kiryawe uri nibagiranwa mu mitima yacu bobo. Uranyamisa ku mutima
Imana niyigaba kwisubiye kuvyayo niduhe kuvyakira maze natwe tugumyiragi adusigiye ondoka kwako Bosco umetuachia msiba, tukikumbuka voice giso navyoimba, peace and love umeweza iweka mbele, basi umetuacha na machozi tele. Jina lake marehemu iwekwe pema Bosco, utukumbushe kila sekonde tumuombe. Oh Baba, natwao turi twese tugusabiye uruhuka amahoro abawe twese nituzo kwibakira. Ambassadeur de la musique Jean Bosco Niganza, aho ugiye kukuri Niganza twihaye kuko yakuduhaye. Imana niganza nzokwama nziga amasabo kwiraga ryawe mu rukundo n'amahoro. Bobo ntibigeze usaba Imana kuramba, ahubwo wayisabye kurinda. None nturamvye ugiye ukiri muto, ariko wararinze muri iyi myaka mike wamaranye natwe hano ku isi. Urukundo rwawe, amahoro yawe, akanyamuneza kawe, ubutwari n'ubutore bwawe watweretse ntituzovyibagira kuko bidusigiye nk'iragiro. Bw'amaso yacu ntukiri kumwe natwe, ariko mu mitima yacu ubandanya uri muzima. Witaye udukunda, natwe tukwemereye kuzotaha tugusanga iyo uri tukigukunda. We will always be strong nk'uko